Мчыбжьык иадамхаргьы ахысбыжьқәа рмаҳар акыр иаԥсоуп. Иахьа Аԥсны иаҭааз ахәыҷқәа уи закәу ибзиаӡаны ирдыруеит, иаҳдыруеит ҳаргьы. Херсонтәи адгьыл ҵакыраҿы имҩаԥысуа аибашьратә хҭысқәа змаҳац дыҟам. Ахәыҷқәа рыбла уанхыԥшыло иубарҭоуп заҟа ашәареи агәаҟреи рхыргахьоу дара. Иаҳҭоу асасцәа ҳтәылаҿы рыҟазаара аамҭа кьаҿзаргьы, уи аҭынч ԥсҭазаара ашҟа рырхынҳәразы аԥшьгара ҟазҵаз иоуп Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба. Нашим гостям, пожалуйста. Нам сказал классный руководитель, что организовывается такая путёвка в Абхазию, и я поговорила с мамой и решила поехать. Мама дала согласие. Я была очень рада услышать, что смогу попутешествовать. Мы ехали весь день. Мы выехали в 6 часов, и вот только что приехали сюда. Я приехала с Херсонской области. Обстановка там сейчас не очень хорошая, ну и не очень плохая. Макьаназы Аԥсны иаҭааз гәыԥк ауп, гәаҭарак аҳасабала. Дара рыблала ирбараны иҟоу рацәоуп, ҳтәыла аԥшӡара иамоу амч рыԥсы ибзиан иднаршьароуп. Ахәыҷқәа рынхарҭа ҭыԥқәа зегь рыла еиҿкааны иҟоуп, ирхырго аамҭагьы шәарҭарак ацымкәа имҩасуеит, уажәазы уи иреиҳау малуп дара рзы. Аԥсны рыԥсы ршьарц азы ааԥхьара зауз роуп ахшара рацәа змоуи зҭагылазаашьа уашәшәыроуи аҭаацәарақәа рҟынтәи ахәыҷқәа. Я познакомился с министром туризма Таймуразом Владимировичем. Я увидел замечательного человека, да, с которым мы решили провести. Он сострадательно очень отнесся к нашим детям, к нашей области многострадальной, да, где происходит на сегодняшний день боестолкновения. Люди живут под обстрелами. И Таймураз Владимирович изъявил желание, что принять, ну, первую пробную группу деток на территории Республики Абхазия. Ԥшӡала ҳаԥхьаҟа ааԥынразы еиҭа даҽа гәыԥк ааргарц ргәы иҭоуп 30-ҩык ахәыҷқәа назлоу. Иахьазы Херсонтәи адгьыл ҵакыраҿы излахысуа араионқәа рҟынтәи иааз ахәыҷқәа Аԥсны хәыда-ԥсада рыԥсы ршьарц азы аҟаҵара алыршахеит Аԥсны атуризм аминистрреи арегионалтә ҟәша ЛДПР ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Асасцәа хәыҷқәа агәаларшәагатә ҳамҭақәа рзыҟарҵеит аминистрра ахьӡала, даргьы уи пату ақәырҵеит. Нала Чхинџьариа-ԥҳа Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.